Mity są głęboko zakorzenione w kulturze. Przekazywane są z pokolenia na pokolenie jako pewnik, coś, czego nawet nie trzeba sprawdzać. Nie zawsze zawierają prawdę, nie zawsze są zgodne z faktami, często nawet nie. Tyle tylko, że są przekazywane z pokolenia na pokolenie w taki sposób, że wierzy się w nie w sposób niekwestionowany i zupełnie nie sprawdza. Przez to bardzo często mogą wprowadzać nas w błąd. Mity o podlaskich Białorusinach. Mit drugi. Uciekali, bo jechali do siebie, do swoich. To historia dotycząca bieżeństwa 1915 roku, uchodźstwa wielkiego, gigantycznego, gdy w wyniku akcji propagandowej prowadzonej przez carskie wojsko i carskich urzędników i ze strachu przed zbliżającym się frontem w głąb Imperium Rosyjskiego uciekło kilka milionów obywateli ówczesnego Imperium Rosyjskiego. A jeśli chodzi o tereny na wschód od Białegostoku, to ówczesne powiaty Sokólski, Bielski czy Białostocki w niektórych gminach opustoszały w 80-90%. I był to bezprecedensowy w ówczesnej Europie proceder. Doprowadził do straszliwej katastrofy humanitarnej, no i zmienił oblicze tej ziemi i w dużej mierze zmienił naszych przodków. Bo jak wrócimy do roku 1915, ówczesna wieś to była jeszcze wieś bardzo tradycyjna, gdzie z pokolenia na pokolenie żyło się podobnie, przekazując sobie ten sam wzorzec życia, jakby on był zdeterminowany od urodzenia do śmierci. Jeśli ktoś się rodził w rodzinie chłopskiej, to w zasadzie było wiadomo, jak będzie wyglądało jego życie. I też wiadomo było, w jakim języku będzie rozmawiał, jaką kulturę będzie niósł. I ta kultura, jako że to była społeczność osiadła, nie konfrontująca się z tymi dalej osiadłymi, no to ta kultura była traktowana jako coś absolutnie zwyczajnego, normalnego, powszechnego. Bieżeństwo było takim czasem, gdy ten cały dawny świat uległ absolutnemu zniszczeniu. Czyli ludzie wyjeżdżając, uciekając przed wojną, zostawili nie tylko swoje ziemie i swoje domy, ale tracili w zasadzie wszystko, czyli i punkt odniesienia, i swoje cmentarze, czyli całą pamięć, historię, i to, jak pracowali, gdzie pracowali. I musieli ten świat zbudować od nowa, gdy wrócili po 7 najczęściej latach, już w latach 20. Jeśli chodzi o strukturę bieżeńców, tych, którzy dojechali tam, to około 60-70% całej tej społeczności stanowiła ludność, dzisiaj powiedzielibyśmy białoruska i ukraińska, ludność prawosławna. Oczywiście oprócz nich te pozostałe 40 to byli Polacy, Litwini, Łotysze, Żydzi, Estończycy, tak? Jakby ta mieszanka była bardzo duża, ale tą główną, największą część stanowiła ludność prawosławna, o której wtedy jakby te ruchy narodowe, białoruski czy ukraiński, były w Imperium Rosyjskim niedopuszczalne, nielegalne. W związku z tym jakby obowiązywała taka wykładnia, że my wszyscy jesteśmy częściami wielkiego narodu rosyjskiego i używano raczej tej nomenklatury Białorusy, Małorusy i Wielkorusy. Tak? Prawosławie propagandowo służyło jako coś, co ma spajać te wszystkie grupy. I rzeczywiście gdzieś w propagandzie rosyjskiej było to obecne, że trzeba jechać my wszyscy i jedźcie tam zostaniecie przyjęci jak swoi. No ale ten pobyt w bieżeństwie jakby był rodzajem konfrontacji z tym ówczesnym mitem, takim państwowym, tak?
bo nasi przodkowie prawosławni, dojeżdżając tam, uświadamiali sobie paradoksalnie swoją odrębność. Wprawdzie mówiono im, że są częścią wielkiego narodu rosyjskiego, ale gdy dojeżdżali gdzieś nawet pod Moskwę, tak? A co dopiero na Syberię, do Kazachstanu, czy gdzieś tam daleko aż pod Władywostok, bo i tam dotarli bieżeńcy. No to gdy tam dojeżdżali i stykali się z chłopami rosyjskimi, to okazywało się, że ten język jest innym językiem. Okazywało się, że zwyczaje, a to one, tak, gdzieś ludową kulturę niosą dalej, tak, ludową kulturę organizują, że one są zupełnie inne. Początkowo, gdy ludność stąd dojechała tam i została dobrze przyjęta. Tak, została dobrze przyjęta przez miejscowych, osiedliła się w ich domach bardzo często. No i to był ten czas taki względnie spokojny, to znaczy obserwujemy się. Owszem, nasze dzieci idą do szkoły i bywa, że są tam wyśmiewane, bo mówią w jakimś dziwnym języku, niezupełnie są rozumiane. Owszem, my idziemy do cerkwi i to są takie relacje bieżeńców spod Chełma bardzo liczne, gdzie śpiew cerkiewny był czym się tamten region bardzo szczycił. I oni zajeżdżają gdzieś tam na Krym, nad Wołgę, na Syberię, idą do miejscowej cerkwi, gdzie chcą się czuć jak u siebie, a tam się okazuje, że ich chór śpiewa, ale zamiast zachwytu, do którego był przyzwyczajony, jest niezrozumienie. To nie jest nasze, tak? Miejscowi nie chcą wpuścić nie swoich zwyczajów, tak? Dochodzi do różnych konfliktów i początkowo wydaje się, że oczywiście ludzie zaczynają się konsolidować trochę, tak? Widzą tą swoją odrębność, widzą, że zaczynają dostrzegać, że za tą odrębnością stoją też różne interesy. Tak? I oczywiście najsilniejsze zagospodarowywanie tych odrębności i ruchów narodowych, które zaczynają się już w momencie tak naprawdę wyjazdu w bieżeństwo, to jest rewolucja. Gdy wybucha rewolucja, gdy cały porządek znowu zostaje zburzony, gdy gdzieś świadomość ta tradycyjna rozpada się jeszcze bardziej, bo cerkiew, która mimo wszystko jakoś tych ludzi spinała wspólnie, teraz pada. To oczywiście z jednej strony, skąd bieżeńcy wyjechali, ruszają bardzo silne ruchy narodowe, które się kończą powołaniem tutaj Białoruskiej Republiki Ludowej pod niemiecką okupacją, a tam oczywiście komuniści także próbują zagospodarować ruch bieżeński, który gdzieś się zaczyna rodzić. No i w 18 roku zorganizowany jest wszechrosyjski zjazd bieżeńców z Białorusi. Prawie połowę delegatów stanowią bieżeńcy z guberni grodzieńskiej. I to też jest taki moment zobaczenia się, uświadomienia sobie, że to nic, że to jest robione pod auspicjami komunistów, to nic, że to służy ich celom. Wymyka się to w pewnym sensie spod kontroli, bo zamiast takich propagandowych pogadanek, tak, ci bieżeńcy zaczynają opowiadać o tym, co ich spotyka, czyli w miejsce życzliwości raczej, z którą się spotykali w czasie bieżeństwa, doświadczają całej masy niechęci ze strony zagubionej wtedy i coraz bardziej zwaśnionej miejscowej ludności. No i gdzieś pojawia się coraz mocniej ta myśl, po pierwsze o powrocie, a po drugie świadomość odrębności własnej.
powrót tutaj, oprócz tego, że trzeba się mierzyć z skrajną biedą, z tym, że wioski są spalone, że nie ma domów, że nie ma z czego żyć, że panuje tyfus, no to okazuje się, że bieżeńcy wracają w zupełnie inne realia polityczne i nie są one dla nich łatwe. Wracają na swoją ziemię i rzeczywiście gospodarstwa, choć spalone, są, ziemia, choć wyjałowiona, czeka, ale wracają do innego świata. Wracają do kraju, którego zupełnie nie znają. Wyjeżdżali z Imperium Rosyjskiego, a teraz wracają do odrodzonej Polski, gdzie panują zasady, których oni absolutnie nie rozumieją i która z czasem przyjmuje bardzo antymniejszościową politykę, więc oni, wcześniej obywatele Imperium Rosyjskiego, próbowani wtłoczyć w ten mit wielkoruski, teraz stają się mniejszością. Mniejszością, która nie jest pożądana i która przede wszystkim zaczyna być bardzo szybko traktowana jako obywatele kategorii drugiej. Gdy docierają do siebie, oczekuje się od nich, że będą mówili po polsku, a większość z nich, nawet katolików, którzy byli w bieżeństwie, po polsku nie mówi wtedy. Mówi no właśnie językiem tu obecnym, czyli gwary białoruskie, gwary ukraińskie, albo byli kształceni wcześniej w szkołach rosyjskich. Polski dla wielu z nich, także dla tego młodego pokolenia, które się wykształciło w bieżeństwie, jest językiem obcym. Kolejne bardzo bolesne zdarzenie to jest związane z prawosławiem, jest związane ze świątyniami. Bardzo często te świątynie, gdy bieżeńcy byli daleko w Rosji, przetrwały. Ich domy nie przetrwały, ale na przykład w moim powiecie sokólskim właściwie spłonęła tylko jedna cerkiew. 13 dalej stało. Tyle tylko, że polityka państwa polskiego bardzo się tutaj zmienia. Cały majątek pocerkiewny zostaje przejęty przez państwo. Klucze do cerkwi mają teraz władze lokalne i one wcale nie mają ochoty tych kluczy ludziom wydawać. Więc gdy oni się pojawiają i chcą zwyczajnie iść w niedzielę na nabożeństwo, nie mają dokąd. Oczywiście państwo polskie taką samą politykę prowadzi wobec cerkwi wybudowanych w Warszawie w celach propagandowych, ale także wobec małych wsi gdzieś na Podlasiu, gdzie to ich przodkowie budowali swoje cerkwie, często jeszcze w czasach bardzo dawnych. Tak? No i teraz okazuje się, że te cerkwie, które są traktowane jako część swojej lokalnej i kultury, ale coś własnego bardzo, teraz są zamykane i to się nie zmienia w zasadzie przez cały czas dwudziestolecia międzywojennego. Państwo pozwala otworzyć w zasadzie kilka tylko z tych cerkwi w okolicach, więc no to jest coś, co społeczna ludność przyjmuje jako coś bardzo niezrozumiałego i bardzo dla niej krzywdzącego. Polityka państwowa sprawia, że ci ludzie stają się obywatelami kategorii drugiej, że nie są w stanie znaleźć zatrudnienia. Tak? W większości to są chłopi, ale gdzieś polityka osadnictwa na tych ziemiach sprawia, osadnictwa polskiego, żeby rozwodnić ten białoruski żywioł,
sprawia, że ludność miejscowa nie jest w stanie, nawet jeśli już byłoby ją na to stać, powiększać swoich małych gospodarstw, na których coraz bardziej się dusi, bo Białorusini nie mogą kupować ziemi, bo jeśli kolejne pokolenia zaczynają się kształcić, to ten awans społeczny jest niemożliwy. Zatrudnienie nawet na prostych stanowiskach urzędniczych też jest przed nimi zamknięte. Nawet jeśli umieją pisać, czytać. I to też jest kolejny paradoks, bo bardzo często ludzie wracając z bieżeństwa czytają i piszą, a mówią nawet w kilku językach, bo zwłaszcza dzieci w bieżeństwie, w środowisku jeszcze wówczas rosyjskim, bardzo często wieloetnicznym, gdzieś w Kazachstanie, Tatarstanie, wracają ze znajomością także tych lokalnych języków, właśnie tatarski, kazachski, czuwaszski. To się bardzo często w relacjach powtarza, że dzieci w zasadzie bardzo szybko ten język łapią i przywożą go tutaj, ale tutaj w statystykach będą figurować jako analfabeci, bo nie znają, nie umieją czytać po polsku. Kształcenie dzieci białoruskich zupełnie nie uwzględnia tego, że polski, który obowiązuje w miejscowych szkołach, jest dla tych dzieci językiem zupełnie obcym. Szkoła zresztą pełni też taką funkcję wynaradawiającą, bo oczywiście nauczyciele białoruscy, którzy przez czas okupacji niemieckiej, która trwała, gdy miejscowa ludność wyjechała w bieżeństwo, zdążyli zdobyć kwalifikacje nauczycielskie. Wykształciło się tu w tym czasie wtedy pokolenie białoruskich nauczycieli. Oni wszyscy nie mogą pracować w polskich szkołach, a białoruskie są zakazane na Białostoczyźnie, więc tu do szkół sprowadzani są nauczyciele z Małopolski, Wielkopolski, którzy mają polonizować tutejszą ludność i którzy przede wszystkim nie rozumieją zupełnie tutejszych realiów. Żaden z oficjalnie działających ruchów politycznych w Polsce nie proponuje Białorusinom nic, co by gdzieś zaspokoiło ich podstawowe potrzeby, czyli ten głód ziemi i poprawę losu chłopskiego, bo on rzeczywiście, nawet gdy już te odbudowanie się po bieżeństwie się udaje, tak? Ten głód ziemi i ta nędza jest jakby bardzo mocno odczuwalna. Z drugiej strony też pojawia się ta potrzeba rozwoju swojej kultury i szkolnictwa białoruskiego, i tutaj właściwie odpowiedź na te oczekiwania społeczne przychodzi ze strony przede wszystkim zdelegalizowanych partii komunistycznych. Ogromny ruch białoruskiej Hromady, który wybucha w 26 roku, gdzie do tych hurtków Hromady zapisuje się według danych z tamtych lat nawet 100 000 osób, czyli gigantyczny ruch zostaje rozbity przez państwo. Tak? Działacze zostają osadzeni w Berezie Kartuskiej. I to tylko pogłębia tę przepaść. Z dwudziestolecia międzywojennego gdzieś ta społeczność białoruska wyszła z poczuciem raczej krzywdy i bycia odrzuconym przez państwo polskie, co oczywiście miało całą masę dalszych konsekwencji no i było dużą trudnością też u progu jakby nowych wydarzeń, czyli u progu wojny.